tardi, bon tardi tur nos oyentesnan di Mi Deporte y aki na 94.7. Awe mi persona ta esun como esun cu ta trece, ya nos ta mira cu ta trece e programa. Originalmente nos mester ta tin un invitado, pero e invitado nos a por haña contacto nos por haña. Nos ta spera cu e por ta scuchando te ainda e tin e chance cu e por yega aki na Voz di Boneiru. Pero entre tanto nos tin cu bisa tambe cu Hopi bia mi a bisa ora ku mi tin programa asina ku mi ta presentador e programa nan a bisa riba e parti deportivo interinsular i riba tereno aki na Boneiru nos sa ku no tin masha hopi kos ta pasa aktualmente pero si nos tin sierto informashonnan ku mi por duna riba e parti di biliar ku maya sierto notifikashonnan pa pasa nan. Entonces esei mi ta bai direktamente p'e tambe kaminda ku. E tabla di posishon di e ekipo e kuater ekiponan ku ta den e kontienda di Brial aki na Boneiru. I nos ta kuinsa asina aki, e tabla di posishon nos tin na promé lugá nos tin Master Touch ku tin sinku wega ganá, sero wega pèrdí, bintisinku wega bintisinku sèt na fabor, sèt kontra e tin dies, averahe di sèt diesinku. Azteca nos tin ku bisa tin dos wega ganá. Tres wega perdí, sèt na fabor diesocho, sèt kontra tambe diesocho, averahe di sèt sero. La Tropicana, dos wega ganá, tres wega perdí i sèt na fabor e tin diesseis, sèt kontra bintidos. E tin un averahe di sèt di min seis. Untouchable di Untouchable, un wega ganá, kuater wega pèrdí, sèt na fabor diestres, sèt en kontra bintidos i un averahe di sèt di min nuebe. Awe nochi nos tin e wega ku ta bai entre e dosnan ku ta promé i dos lugá ku ta Master Touch ku Untouchable. I esaki ta tuma lugá shete ora i trinta na Complejo Deportivo George Nicolaas aya na Kaya Amsterdam. Nos ta spera di mira mayoria parti di e fanátikonan di deporte biljart aya na nan na Complejo George Nicolaas aya na. I mientras tanto nos ta bai pasa riba algunan ku bon nos mes tin ami sigur lo a bisa riba e parti lo a bisa tereno aki na Boneiru bisa futbòl ta e kos ku mas tantu sa pasa aki na nan nos tin otro deportenan tambe i mi ta bisa di futbòl mi por bisa ku ainda tur kos ta ketu bo por bisa aki na nan bo no ta tende nada i segun kosnan ta kanando ta tòg manera fechanan ku nan a dura segun mi ta te aki tres kuater luna. Segun mi, ojalá lo mi ta robes cuatro luna, miyon lo ta dos o tres, pero mi no tin sigur di esai tampoco cu lo cuminsa tin moficion den e parti di deporte futbol aki na Boneiru, cu ta e deporte mas grandi cu ta aki na Boneiru y cu tin e programa aki tambe ta andando y pa vul bay hopi biaha esunnan cu na altura di e cosnan Ami no, ami ta, mi tin conocemento di nan y mi ta cosa, pero mi no ta volg nos futbol, nos laga bisa deportenan, otronan aki na Boneiru mucho. Mi no ta volg nan de cerca y mi no tin comentario riba nan tampoco. Loke mi por bisa si, ojalá disciplina manera semper mi bisa prevalece y ojalá esunnan cu ta dirigente den caso aki futbol sigur sigur laga nan mas pronto posibel pone cu nos muchanan por cuminsa move. Pero aparte di esey mi tin cu bisa no obstante cu FFB no a duna un fecha o a duna un fecha cu ta pa hopi di nos sigur ami, Mirando mi experiencia cu mi tin den pasado, mi sa awor ki tempo moderno cos por a cambia y lo a cambia tambe, paso antes na e seco tin toernooi of si cu tin campeonato of no, tin wega y bala. Y wega y balanan ta weganan, hopi weganan comercial cu toch bo tabata haña, muchanan tabata haña smaak, hendenan ta haña smaak pa sigui move, anke cu mi tin cu bisa toch cu Acceso na loke bisa bebida alcoholico den e tipo di necoutnan ki ta prevalece riba tur cos, pero toch con cu bay bin ta tin e suelta cu bo ta haña hopi daño pa via di e parti di bisa alcohol di mas riba tereno. E tabata mas un happening, un festico ora bo mira cierto. Kosnan pasobra mi mes ta un persona ku a organisá hopi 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 bo bisa den pasado di bo bisa futbòl riba e tereno komersial i den wikènt kasualmente na mi ranchi tabatin un par di hungadónan ku Despues komo hoben a hunga laga bisa na Rincon mucha Rinconnan usa di e ekiponan Atomico y Atletico y bou di e guia di Pastor Alcival aya na Rincon cu a haci un tremendo trabou p'e corto tempo cu e tabata ta akinan na Boneiru sigura e tereno di deporte. I tambe no guia hobennan ki den e port so, pero guia nan tambe riba e parti bo bisa spiritual, mas tanto religioso, hibando nan tòg riba un kaminda korekto. E hopi di e hobennan aki a prevalesé i ku awe ta hendenan, bo bisa hende hòmbernan fuerte, grandi den komunidat ku tambe tin nan yunan dèsa ku yunan ku ta hungando bala tambe òf ta hasiendo otro deporte. I esei nos a sinta kòmbersá hopi riba e tempu ya. Ya mi no ta kòrda bek e ekipo ku mi tabata tini, un ekipo ku mi a lanta i guia i a keda te hasta dia djawe. Ultimamente ta tin un parti di deporte kidenan ku ta kresiendo tambe aki na Boneiru, esun di outo chikitonan manera E mucha hombernan Uteriel, Nicolas nan aki ku su kompañé tambe ku nan a bai partisipá te hasta na California mi ta kere i tòg a duna un bon papel ei afó i awor ki nan tabata en bese pa nan buta nan kos ku di statuto i entretante m'a fasilitá e statuto ku mi ta tin di esei uri na nan ku nan por a saka sierto kosnan ku nan por usa den nan statuto mes so. Bo no por cu un statuto duna hende tampoco, bo por facilita un hende si, pero no cu e pase pa otro hende. Anto esai nan a haci bon uso di djele y nan a nan ta creando nan propio statuto y esai ta bunita. Y mi tin cu bisa tur organisacion cu ta lanta y ke ta un organisacion serio y ta respeta tambe den comunidad pa ley tambe, bo tin cu sòru pa bo tin bo propio statuto. I i mi tin ku bisa tambe ku un statuto e ta algu laga bisa bo por e pa formul'é ta fásil pero e trámitenan ku bo tin ku hasi ta i sigur e parti finansiero ta hunga un ròl basta grandi sigur den e tempu djawor aki el a bira basta tòg un tiki dòs plaka mi ta kere pa un statuto pero e mal bo tin un statuto bo tin e rechtspersoonlijkheid dus ku pa lei bo ta protegá. I asina ei ku bo yega laga bisa pa pidi un donatie òf buska un sponsor ku kosnan e promé kos ku nan ta pidi bo bo statuto pa nan sa ku e ta un kos legal ku nan ta duna nan aporte finansiero òf wat forever ku nan sa ku nan tambe ta gedekt pa loke ku nan ta laga bisa protehá. Pa ley tambe ainana y ke hendenan tambe ku ta pidi no ta bay haci mal uso di e donacionnan ku nan ta duna. Dus esei ta partinan ku mi ta bisa ku ta hopi esencial sigur awor ki y semper lo keda tambe y pa bin bek tambe riba e parti laga bisa bisa comercial ahi ainda nos por haci parti comercial tambe nos tin nos terenonan un otro cos awendia nos tin terenonan masha bunita. Pero tòg e disiplina mi ta keda hama riba djel, e disiplina mester keda aina nan kaminda ku nos hungadornan mester ta bon disipliná, pero mas bien mi ta bisa nos komo dirigentenan, komo adultonan mester ta mas mihó disipliná ainda ku nos por disipliná e hóbennan riba e tereno di deporte. I e disiplina ta sali for di kas, so esei no nos kita niun tin duda. E ta sali for di kas, kamin ku mama ku papa ta duna e mihó ehèmpel, anto esei ta guia tambe ku nos ta haña hóbennan, tantu mucha muhé komo mucha hòmber, ku ta partisipá den e ramo di deporte. I awendia tin e posibilidatnan tambe ku aki na Boneiru hopi mas deporte a bini seka ke men ku ta eksistí kaba tin deportenan nobo, pero mayoria parti di deporte ku a eksistí Pero den pasado nos sa cu e deportenan organisa y cu por bira oficial tabata futbol ta esun cu a prevalece semper aki na Boneiru y despues a bini nos tabata den un temporada di beisbol, temporada cu mi mes tabata hopi mas un esey tambe, pero despues dje e organisacion a cay den otro a lanta e deporte di softball y esey a prevalece te hasta dia djawe ainda nos tin e softball y den un forma moderno. I riba terenonan. So mi tin kos ta masha pecular, mi tin ku konta ku ten ku ame lanta hunga bala i sigur beisbol. E momento nos ta hunga beisbòl, so nos mes ta hunga futbòl i beisbòl i otro mi ta mi deporte tabata atletiek mes tambe, pero loke ta pasa ta ku nos tabatin terenonan ku nos mes a traha. Bo den Antriol nos mes a traha un tereno, muchanan di bario di Antriol ei, bo bisa parti Cristianan, Cecilia, Stasi, tur e hendenan aki. Aidena, Oliana, nos tur ei a lanta den Antriol, nos bisa Antriol Noord, den Tuna un tiki ei banda nan. Awor ki tin un parke traha kaminda ku nos a, un tereno ku nos mes a limpia. Despues nan a traha kas riba dje, verkavel ku kiko ku kosnan ei. Pero por ultimo nan ki un aña, dos aña pasado, ta tres si mi ta ekiboká, nan a traha un parke einan pa hubentut den Antriol den Noord ei den Stasi patras ei. Awor. Tin otro cosnan tambe cu nos a haci, nos a mira, dus e parti ayi, mi ta sigui guine, y mi ta keda hama riba e parti di e terenonan bunita cu ta wordo gaba, bo bisa ultimo dianan aki ta wordo gaba masha tanto mes riba nan, e ta bay ta ken a trece nan, ni ken por laga e trece nan, pero e ta bay mas tanto ban cuida nan shownan, ban cuida nan, y loke nan ta priminti tambe. Ken ke sea ku ta ku ta responsabel pa esaki, ta abo ta responsabel pa lei pa hasi e kosnan aki. No hasi e primitimentunan aki bo le kai na awa i keda atrobe warda años pa bo le bin ku nan atrobe ku kosnan. I esei mi ta spera ku tur eseinan lo bai kana bunita i riba e tereno ai i shownan mi ta kere e direktivanan di tur e ekiponan organisá ku ta den FFB. Mi ta kere bosonan train, sigui train, i si ta posibel bosonan purba harma tòg, laga bisa kada wikènt asina ke purba harma tòg un tipo di nekout di un dia so riba djadumingu. Bo ta pone weganan laga bisa mester ta muchu largu, ta pone laga bisa un 60 minuut di wega, anto djainana bo ta bo sa e ta e ta atraé. I dor ku nan ta mesun momento, mesun dia bo tin hunga diferente wega depende ku bo ta gana kon bo ta progresá den e momento ei den e torneo. Mi ta kere ku e ta yuda nos sigur. So antes e cosa ke yuda masha hopi i ta tin masha masha akohido p'e. Mi ta kòrda mi mes a yena bus nan hopi di hóbennan i ta grandi awor aki nan tin yunan ta hunga bala. I te hasta tin ku mi ta kere ku tin hasta nieto ta hunga bal òf hasi kalke otro deporte. Pero mi ta kòrda kon sa bai ku e muchanan aki bus di gobièrnu nos tabata haña bus di gobièrnu no por nada nos ta tin paga tòg un 25 florin mi ta kòrda pa nos bai ku e muchanan pa bisa nos bai ami bai ku e muchanan pero nos ta bai huntu paso E organisashon di Uri ta un organisashon apart, mi ta kere fe hopi organisashon, kaminda ku kada miembro bo bisa ta tin algu di bisa ora di toma di desishon. Ta p'esei ora di toma di desishon ta konhuntamente tur hende ta tuma desishon. Mi ta kòrda sierto susesonan ku a susedé ora di tuma desishon, mi ta bisa nan wak, nos ta tantu hende sintá aki nan, nos tin dos o tres miembro nobo ku ke bini. Nta ami ta disidí pa bon hungadó bala òf mal hungadó bala ku nan lo ta, òf mal karakter òf bon karakter ku nan lo por tin, ta bosonan ku ta e ekipo, ta bosonan ta tuma desishon. Ami ta karga ku boso desishon. Anto mi ta kòrda di un kos masha pekular sa pasa. Anta bo ta kuminsá puntra number uno bai asina aki, si e bisa si tur hende ta bisa si, si e bisa no tur hende ta bisa no. E kos e kos ta un kos masha masha pret mes, pero un ta bisa ku ta laga bisa e esun ku a bisa a influenshá tur, por ta el a influenshá dor di sierto nan tin un tiki atmirashon pa e hungadó òf pa e miembro ei, anto mi ta kere ora ku nan ta bisa no, laga nos dal bai a bisa okay. Nos ta bai contradeci pasobra ta esai ta e cos cu ta trece desunion den tur sistema. Nos mester ta consciente cu ora nos ta bai tuma un decision nos mester sa kico ta come bebe e decision ei, anto pa nos tuma e mion decision y e otronan tambe mester ta al tante di e materia. Si nos ta bo tin problema. Soportá un e ta sali un hende e ta bisa sí, pero e no konosé ke kos e e sa kiko mi e materia tantu. Ainda no por ta haña un konflikto. E kos ei ta pasa den futbòl hopi akinana i e ta pasa riba tur otro tereno. E kos ei ta pasa, e ta kuinsa ku pasa den. Laga bisa den kas di famianan kaminda ku ta tuma desishonnan ku no a kòmbersá. So hopi bia bo tin ku kòmbersá e kos aki riba e tereno. Sigur den un kas di famia bo tin ku kòmbersá. E tata ku e mama tin ku kòmbersá pa nan tuma e mihó desishon pa ku nan kas i sigur sigur pa ku nan yunan futuro. I splika nan tambe. So hopi bia nan mester bo ta papia huntu boso dos, bo ta despues bo ta hala e yu òf e yunan aserka i bo ta splika nan henter e suseso. Esei e ta yuda kana bon pasobra dikon mi ta bis'é? Pasobra ami ta un ehèmpel klásiko, ta asina i ta asina e malanta den e kas di famianan i bo bisa boso malanta den diferente kas di famia, tantu aki na Boneiru malanta den dos, malanta na Rincon i malanta tambe na Antriol i despues mi temporada ku mi bai afó mi bai dins mi bai Aruba malanta tambe den un kas di famia ayanan mi ta keda den un kas di famia i despues tambe na Kòrsou. Mi a keda den un kas di famia tambe i mi a mira hopi kos ku despues a yuda mi den bida ku ora mi a yega asina pa forma un famia ku mi ta sa mayoria parti di e kosnan ku no mester sosodé anke kuantu mi smak mi tin deseo den eseinan. No tin mag di sosodé sino bo ta haña bo ku monton di problema. Pero esei ta basá riba e parti disiplina ku mi ta splika di unda i kon i asina tin hopi kos mas ku ta enserá disiplina pero si primordial ta e parti di bo bisa di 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 famia. Ora nos ta forma un famia nos mester ta bon prepará i sigur ami ta bisa sigur sigur ku nos mente semper bai riba e Kreador. I no e Kreador ku Eddie ta bisa bo, no e Kreador ku Beibel ta bisa bo, no e Kreador ku pastor ta bisa bo, pero e Kreador ku abo ta skucha tur, pero esun ku abo ta sinti, sinti bo bon kuné. I bo debe ser publik'é tampoko ku e ta, pero kòrda semper esei ta di bo, i bo debe ser bai den diskushon ku niun hende tampoko, i sigur no, no bai bisa e hende ku bo sigui asina i sea bo ta bai fièrnu, bo ta bai laboratorio, bo ta keda bai sin shel, no, nada di e kosnan ei. Gewoon. Loke ku abo ta sinti ta korekto pa bo, hasi esei. E ta un parti un tiki kosa, pero e ta enserá henter e sistema di bida di e ser humano. I den e kaso ku nos ta papia di deporte, ku nos ta tin laso den tòg un tiki doló di kabes, un tiki kosnan ku a pasa den deporte, ku nos por invitá nan kaminda ku nos ta purba na ser mas mihó i duna mihó ehèmpelnan akinan. Dus, loke mi ke. Trece dilanti kinan ta pa mas pronto posibel, si ta posibel ekiponan, boso cu ta scuchando wori, purba toch organisa turnoyonan. No no mester ta cos masha grandi, bo ta organisa riba un djadomingo of un djasabra, bo ta organisa un Un turnooi ku sinku, seis ekipo komersial. No tin mester ta ekiponan tampoko laga bisa di no esei eigenlijk nan no tin mag ofisialmente di partisipá den tipo di tornoinan ku no ta organisá pa FFP. Dus abo komo ekipo abo por forma un kos òf di sierto persona ku gusta e kos ei anto nan ta kusá tambe kon organisá anto bo ta hasiel Riba e base nan pa tene hungadó i bala nan tòg den kondishon ku nan por sigui move i pa nan kuida nan siña kuida nan kupa tambe kaminda ku wisa ku tòg e ta un tiki fri ken ta mara na e reglanan e ta mara si na e reglanan pisá pero ku bo por demostrá anke ku e regla ainda konta di tantu ainda nan pero ku ainda bo debe demostrá bo abilidat i ku bo ta respetá E arbitro ku ta dirigí e wega ku su linesmannan ku tur su kosnan i abo ku fanátiko ku ta para na banda tambe bo ta siña komportá bo muchu muchu mas mihó. I asina tin mas kos ku bisa riba tereno internashonal mi ta parse mayoria parti hende ta skucha eseinan tambe tin masha kos ta pasando enanan i Mi ta kere ku awe te akinan nos invitado no ta yegando, mi ta kere ku nos ta bai keda te akinan Feli. Oyente ta danki te mañan ku Joski. Pasa na Molenplein, un mosa ku a bringa ku su frei. Papia tin un frigidel, papia awa di tamarijn. Jonkuman di tera rei, semper el a komplasé su frei. Awor ku el a yele den pèrtá, ta kore bira pa mas kafé. Siman pasa na Molenplein, un mosa ku a bringa ku su frei. Papia tin un frigidel, papia awa di tamarijn. Jonkuman di tera rei, semper el a komplasé su frei. Awor ku el a yele den pèrtá, ta kore bira pa mas kafé. Semper el a pasa tempu bon. Ai Congo ya, Congo ya, Congo ya. Ai tu semper el a pasa tempu bon. Ai tu semper el a pasa tempu bon. Ai Congo ya, Congo ya, Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Ai tu semper el a pasa tempu bon. Ai tu semper el a pasa tempu bon. Siman pasa na Molenplein, un mosa ku a bringa ku su frei. Papia tin un frigidel, papia awa di tamarijn. Jonkuman di tera rei, semper el a komplasé su frei. Awor ku el a yele den pèrtá, ta kore bira pa mas kafé. Siman pasa na Molenplein, un mosa ku a bringa ku su frei. Papia tin un frigidel, papia awa di tamarijn. Jonkuman di tera rei, semper el a komplasé su frei. Awor ku el a yele den pèrtá, ta kore bira pa mas kafé. Semper el a pasa tempu bon. Ai Congo ya, Congo ya, Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Ai tu semper el a pasa tempu. Ai di Chevrolet, papiamento. Congo ya. Ay Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den autobus. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa bombacha. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den autobus. Awor ta kana Congo ya. Ay di un biu no papia me. Awor ta kana Congo ya. Ay Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Ay di autobus no papia me. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Ay Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa bomba ya. Awor ta kana Congo ya. Ay Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Congo ya, Congo ya, Congo ya. Awor ta kana Congo ya. Ay tu semper la pasa den autobus. Awor ta kana Congo ya. Ay di biu, ay no papia mes. Awor ta kana Congo ya. Tu semper la pasa den convoy. Awor ta kana Congo ya. Rocargo Logistics Services ta spesialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi swa. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill. Bonera Grill di nos amigo Mike. Bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan. Masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, "Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dal un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dal un labá. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dal e nechi nechi pa bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartamento, tur kos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haya nan na 770 8809. Kaya Tambu 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa huur. Bo mester tambe di kantor pa wordu limpia. Dagopvang. Kas, apartamento, pasa libremente na Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 8809. Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso, por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haya bo ku juicenan di lamunchi, juicenan di tamarijn. I tambe bo ta haya bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 of serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihor variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta prepara e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidi. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kosnabi, Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidi. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di 6:15 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habri for di 7:30 di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefon 795 2899. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta di bra bra vrum vrum. Aquí vengo del Caribe con mi ritmo tropical. Os traigo mis canciones pa' que podáis bailar. Escucha la melodía que llevo en este son y disfruta de la vida al compás de esta canción. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova o soul. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova o soul. Si estás sola y triste y no tienes ilusión y buscas el remedio para esta soledad, olvídate de las penas, aprovecha esta ocasión y verás cómo se alegra tu pobre corazón. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova o soul. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova o soul. Si no bailas demasiado, no te debes preocupar. Que un poco de alegría y mucha voluntad. Lánzate a la pista y el ritmo te envolverá. Y por mucho que lo intentes, tú no podrás parar. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova soul. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova soul. Si no estás en forma, no debes desesperar, que con un poco de ilusión empiezas a vivir. Y no existe mal alguno que se pueda comparar a ese pobre que se muere sin haber bailado jamás. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova soul. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova soul. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova soul. Baila conmigo samba, baila conmigo mambo, baila conmigo rock and roll, bossa nova soul. Despues di recobrá su canoa, sin ke stop, Tatayan ta keda broma. Su doy di shon a pone cu no ta existi, di un solo dia e bolbe tera man bashi. Nada straño cu ta cerca Tatayan, mayoria di pueblo ta compra pisca, poniendo cu su negoshi a crea un base fuerte di clientela. Siendo un exitoso empresario, su status cambia di marginal pa elitario, creciendo cu ne un cambio drástico de vivienda di e humilde piscadó. Ma esaki si menos por a spera, ta cu su carácter por a cambia di tal manera. Prueba bibu, un ehempel clásico, cu hende no sa combatir cu éxito a renuncia. Muy poki tantu adulto como mucha, mesun comentario por scucha. Un ten humilde piscadó, awendia ciudadano di distinguido posicion. Y un hende por a spera, y ante tanta ya cu nos a lanta conoce ayera. Con e hondu a cambia asina te pregunta y hace su propio esposa Robertina. Alpargata bisti meña, Tatayan a criedea, Canoa bira boto, Awor cu ya ta luhoso nada mas a su mia, Cu hengel por bai pa pisca, Yan pa tapa pisca, Rancho bira weekend. Oí a bira macho, ta sigui pa yam'e patron, Atayan den bou, huye ton cabe blon, Yankee pichon pichon, ta Robertina bira lenon. E di mañan ta kiko esaki, Awor bo shenti wowo a sali, Bon cla su casa bis'é. Ay si muhe di cure. Ay si muhe di cure. Que cu negoshi ta florece. Ay ay e cosa ta. tapa su kabes. Yan ta gòk masha pisá, su ganashi ke dupliká. Pa plaka pa loko den kasino i na loto. Ya mi ke spièrta bo, rikesa ta manewa salu. Mas bo bebe, mas set e ta na bo. Mesun pipa subi kuné, e mesun pipa baha kuné. Abrenuncia! Hende por a cambia den manera ei? Alpargata bisti meya. Kataya a triedea. Kanoa bira boto. Awor puña te lujoso nada mas así ku puña. Ku hengel con paita pesca. Yan pa tapa pisca. Rancho bira weekend reis. Oio bira mashon. Ta sigui pa yama e patron. Bayan den bol. Uye pouta den klon. Penki pichon pichon. Pa Robertina bira melon. E di mayan ta ken esaki. Awor bo shenti wowo sali. Bon kla su kasa di dje. Ay si e muhe di kuné. Ay si e muhe di kuné. Kada hende su idea di kas ta diferente. Pues, kada hipotek lo mester ta úniko, formá na midí pa abo, fleksibel pa move i pa kambia meskos ku abo. RBC lo bini serka bo pa start bo storia i keda banda di bo pa yuda guia bo den kada paso riba e kaminda. Bishita rbc punto com slash caribbean slash homestory i start bo storia awe mes. Follow us on Instagram and Facebook at RBC Caribbean. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe a mi ta safe y ta chepe. Tur caminda ta swipe no tin no di cash. Bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ora.